Ég heiti Þórsteinn Sigurðsson og ég er ljósmyndari. Var ég bara með myndavél, þú veist, litla myndavél sem að ég gat stungið í vasan og svo gat ég tekið hana bara upp þegar mér datt í hug sem var algjörlega random og tekið myndaði, þú veist, saman hvort ég var að labba úti fram með einhverju húsi eða sá eitthvað áhugavert. Ég var alltaf með myndavél á mér og þegar þú byrjar að taka svona mikið af myndum randomly á þess að vera eitthvað svona, þú veist, það, ég þarf aldrei að hlaða inn batterí eða þú veist, það er ekkert svona stúss í kringum, það snýst bara þú veist, gjörningin að taka myndir, svo er náttúrulega framkallega maður og færi tilbaka milljón mismöndi minningar, staðfestingu á einhverju sem eru þegar liðið. Ég legg til að þú þegir bara, já þú vegir fara. Fín rótskurn er límit eins og eigilsaga. Njálsson, orðhák í lógum, rukkandi tussur á samt kompás í vógum. DNA er hastari, guðs lastari. Læti líðu svengi smára lind í raskati. Ég fokk í plasta mig, verð hún fastari. Og rauta mín, drasta þig, ég verð ekki. Ég held að sé miklu fleiri, miklu betri ljósmyndarar en ég per se, kunna betur á tæki og tól og veist, en það á engin sama safn og ég af sömu heimildu. Veist hvað meina, það snýst meira það einhvern veginn. Já, ég held að kannski svona 2008 eitthvað þá fer ég að fatta bara að voru komið kannski 1.5 ár af kolleksjóni og alveg mikið af myndum, veist, kannski að taka kannski 2-3 filmur í viku, 36, veist, það er næst 100 rammar á viku í 1.5 ár. Þá var þetta orðið, veist, svona alveg skemmtilegt, skilu, þá getur þú fara að edita líka bara svona bestu myndirnar og displaya þær á sýningu eða setja þær í sýn eða bara prentar út sínt vinniðinu þar. Byrjaði einhver svona ljósmynda áhugi 2006, þar sem ég pikkaði bara upp hérna innóta myndavélar og myndalífsstílu minn og lífið mitt og umhverfið mitt og einhvers konar dokumentering. Það er kannski svona 2008 sem ég svona fatt eitthvað, þetta er eitthvað sem ég var alveg til að halda áfram að gera bara. Halda áfram að vera með myndavél á mér eða búa til einhver þemu í kringum þetta eins og bara taka myndir af einhverjum ákveðnum aldurshóp eða bara reyna að finna eitthvað graff, einhver piece og einhver tug hér og þar og þú getur verið að setja fullt af svona b-rolls inn í aðalmyndina síðan, þessar bestu sem þú sér síðan í lokin þegar þú editorar. Þú getur haft, skilur þau, svona fagurfræðilega góða myndir og svo getur haft svona myndir sem lýsa bara stemmingu eða þriðjulegi, myndir sem að eru bara eitthvað persónulega fyrir mig og þetta kombænir allt svona saman, þá verður eitthvað meir út úr því. Það er aldrei eitthvað rétt tíminn til að gefa út nýja plötu eða gefa út réttu bókina eða skrifa skáldsöguna, en bara fólk þarf bara að gera það, svo bara hérna annars þú ánægði með ekki. Stundum fær maður gott respons við því sem maður gera, stundum ekki. Og ég held að segja svona það bestu skilabóðin sem ég fæ frá svona, heiminum.